Рашәарамза 6 рзы аԥсшьара ҳәа Ҭаҭарсҭанынтәи ҳтәыла иаҭаан иҟаз 23 шықәса зхыҵуаз Урыстәылатәи аԥсшьаҩы Дариа Манасова Риҵатәи амилаҭтә парк иахьаҵанакуа ихышхыҵәан илеиуаз аӡы далаҳаит. Амашәыр шыҟалаз ала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь адырра ҟалеит 18 сааҭи 30 минуҭи инархысуан еиԥш, иаарццакны аиқәырхаҩцәа ргәыԥ дәықәҵан Бзыԥтәи аиҩхаахь. Аводолазцәагьы, аспасательцәа, иҳамаз атехника зегь ҳаман арахь ҳамҩахыҵит. Аха аамҭа ҳацәцеит, ихәлахьан азыҳәаны аусура цқьа, аус уртә иҟамызт. Иаха ара инҿасит еиҳараҩык, ианцәылашо инаркны аусура иалагарц азыҳәан. Ашьыжь шаанӡа ҳаргьы авертолиотла абри аӡы ацамҭа зегьы ҳхыланы ишыҟоу аабап, ма џьара даабозар машәыршәа ҳәа амшын инаркны Пицундантәи ҳалагеит аԥшаара. Аха уигьы алыҵшәа ҳәа егьамоут. Иаха убыс аԥҟара шьҭаҳхит, ҳаҽшаны, ара Риҵатәи апарк аиҳабы ара дыҟан, зегьы ҳаицәажәеит, ҳаҽша-ҽшаны гәыԥ-гәыԥла, шьапыла, аӡы абра ҳахьгылоу аҭыԥ инаркны аҵыхәанӡа ҳахәаԥшып ҳәа. Избан акәзар, ари аӡы злаӷьу ала наҟ амшын шыҟоу дагар ҳәагьы агәҩара ҳаман. Аха уигьы макьана алҵшәа амоуц. Убыс ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп, уажәы шьыбжьышьҭахь еиҭа, абыржә еиҭа авертолиот цеит, аӡышьҭра ихыланы, акры ибозар, дахыхьынтәи, егьыс уажәы гәыԥ-гәыԥла еиҭа ҳаҽшаны аԥшаарақәа ҳаиҭарылагоит. Аҭыԥҳа илыцыз лҩыза акамерахь ацәажәара мап ацәылкит, аха ус баша ҳцәажәараҿы илҳәеит, Дариа Манасова амаакырақәа змамыз ацҳаҟынтә дшалҟьаз. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аҭыԥ иаҭааит. Араҟа ииашаҵәҟьаны ацҳаҿы иубарҭоуп аԥсшьаҩы дахьықәҵәрааз лышьҭа ҭыԥқәа. Аха абраҟа иҳәатәуп, акадр аҿы ижәбо ацҳа, амашьынақәа рықәсразгьы ауаа рныҟәаразгьы ахархәара ахьшәарҭахаз азы иацәыхарамкәа даҽа цҳак шыхҵоу. Аҭыԥантәи ауааԥсыра зыӡбахә ҳамоу ацҳа шәарҭара шацу дырны, аԥсшьаҩцәа ргәы рыҽшанырҵогьы, абас ацҳа иқәлогьы ҟалалоит. Ари ацҳа аус амоуижьҭеи ирацәаны ашықәсқәа ҵуеит. Амашьынақәагьы уа ирныҟәарҭам, ауаагьы уахь иныҟәаӡом. Аха ус иаха иҟалеит, иара аҷкәын амашьына иақәтәаз сиацәажәон, аводитель. Иара дааиҿасит, данааиҿас, дара, агруппа еицыз, ҭаҭынк ҳахәоит ҳәа абри ацҳаҿы иқәлеит. Иахьықәлаз абри аҩыза амашәыр иақәшәеит. Иаҳҳәап, абри ацҳа иаркны аӡәгьы дзықәымлартә еиԥш иҟаҵазар? Асеткақәа ахьаҳҭаз ихәыцны икылсны аԥсшьаҩцәа ус дара ирхарактерзар ҟалап, зегьы ирбар рҭахуп, ара аӡәгьы дықәлаӡом. Ақәоурақәа ирыхҟьаны ашьха ҳаракыратә ҭыԥқәа рҿы аӡиас Бзыԥ аҩаӡара ҳаракуп, аӡы иаӷьны илеиуеит, убри аҟнытә аԥсшьаҩы лыԥшаара макьана илҵшәадоуп ҳәа азгәеиҭеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Хьанҭарас иҟоу убриоуп, ари аӡы, ахаҳәҿа ҳәа зҳәаз еиԥш, ашьхантәи аӡы иаанаго ахаҳәқәа, насгьы џьара дцәыҵанагалазар ауеит, џьара акы даҿаԥаны дыҟазар ауеит, уи лассы-лассы ҳақәшәалоит уи аҩыза аҭагылазаашьақәа. Аха ари аҩыза абас аӡы аӷьреи, насгьы аӡы уажәы асыԥса ӡыҭны иаауеит азыҳәаны аӡҭалацәа, нас аводолазцәа ҳәа изышьҭоу русура даара ихьанҭоуп. Насгьы ҳаргьы џьара машәырк рмыхьырц, иара аԥшаацәагьы убри ахылаԥшра азаауеит. Атехника ҳәа изышьҭоу акәзар, быжьба-ааба машьына ара аус руеит, ҳара МЧС ҳганахь, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рганахьала. Ауааԥсырала 40-ҩык рҟынӡа аиқәырхацәа аус руеит. Ауаа рылеи атехникалеи еиҵахара ҳамаӡам. Аӡи амши аамҭеи шҳанаҭо, убыс аус аауеит. Аԥшаарақәа ирылахәуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахатәы еилазаара аҟынтә 40-ҩык аиқәырхаҩцәа. Урҭ инарываргыланы аԥшаарақәа ирылахәуп Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аусзуҩцәа, иара убас ацхыраара ҟазҵарц зыӡбаз аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ажәакала, Дариа Манасова илышьҭоу агәыԥқәа амашәыр ҟалеижьҭеи еиԥҟьарада аԥшаарақәа ирҿуп. Излаҳарҳәаз ала, аӡы иалаҳаз аԥсшьаҩы лҭаацәа Аԥсныҟа иаараны иҟоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.